E un di e cambionan grandi cu gobierno ta realisando den enseñansa ta e asunto di kedamento di sinta den un klas. Cu e cambio aki ta spera di por brinda e alumnonan pa mas sosten y guia den nan proceso di educacion. E cantidad di studiante cu ta keda sinta na Aruba ta hopi mas cu tur parti di mundo. Pasa, si ta un aña pasa, Dòkter Ryan Peterson a hasi un estudio na Universidad di Aruba cu yama e Youth Engagement Study y den esey nos ta tin e chance, e oportunidad pa hasi algun pregunta pa cu e candidaten, mas cu 1000 to 2000 studiante cu el a tawata tin un encuesta. Y nos a pone un pregunta cu ora nos a wak e resultado, na un banda por ta un sorpresa, kisas no, pero e pregunta ta: den tur bo añanan di enseñansa, bo a yega di keda sinta, si of no? Y e cantidad di mucha cu a contesta e pregunta ey cu si, mi a yega di keda sinta un biaha of mas, ta 65%. E cifra ey, compara cu otro paisnan rond mundo, ta alarmante. Otro paisnan di mundo no conoce cifranan asina, cu muchanan ta bisa ooit mi a yega di keda sinta. Tin paisnan cu casi bo ta bisa e ta, no ta ni parece. Dus tin por ta un 5% menos. Tin mucha cu ta bisa m'a keda sinta pasobra un sigur den enseñansa primario nan ta bay mee cu nan peers nan den tur sentido y ta remediar unda mester. Ora yega scol secundario, bo tin otro chance nan. Mi desea di mira henter show aki di Mesa Rondo, sintonisa ATV diadomingo mainta pa henter ora di Mesa Rondo.